Aya n'omuzira nsobola okuwulira nga twaniriza maama. Give us all the microphones, sound on all microphones. Mama atuuse Ssabalabirizi ali kujja okumwaniriza. The Archbishop and the bishops are welcoming the Queen in church. The moment has come. The time is now. The hour is now. Ladies and gentlemen, this is the hour. Now that the Queen is in the house, we are about to witness the royal wedding. The exchange of vows is about to take place. And the main celebrant, Grace, the Archbishop of the Church of Uganda, is ready to take us forward. Ladies and gentlemen, hallelujah! Praise the Lord. Basebo ni banyabo nga twali kutyama kansaye buli omu okubengalo n'omuzira twanirize maama Inebantu Abasoga kubanga atuuse. Era kansabe baba ni mama batyame. Kansabe baba ise bantu ni mama waife mutyame. Kansabe Kansabe ni baba waife ise bantu atyame. Ladies and gentlemen, let us all take our seats. Let us take our seats. Right at this time, I want to invite the sub-dean of the cathedral, the Reverend Canon Dr. James Kisai, who will in turn invite the bishop to take us forward. Katwaniri is the sub-dean wa cathedral, Reverend Canon Dr. James Kisai atwale mumaiso. Tukubire sub-dean mungalonga tumwaniriza. Kama waffe yebazibwe. Haleluya. Twebaza Katonda olunaku luno olw'omuwendo nga mama ni baba bali mu kanisa Christ Cathedral Bugembe. Basebo ni banyabo mu kaseera kano kantwala omukisa guno kwanisa mama ni baba. Ate mwena n'okwebaza Katonda olunaku olw'omuwendo luno tutakoowa tukubire Katonda engalo eddaamaanyi n'emizira nga tumwebaza olw'olunaku olungi luno. Mu kaseera kano basebo ni banyabo kandeeta omulabirizi wa Abasoga Diocese, the Right Reverend Dr. Paul Samson Naimane Mukembo ate nga mulangira. Kansobe bannango binibango mu ngeri endawulo mwanirize baba nga mwegayita ku bagenyi baife twena. Baba tukwaniriza. Katusooke twebaze Katonda olw'ekisa ekirungi kino Katonda kyatuwaire. Tukwebaziiza musengwa kubanga olunaku luno mulindwa
olutuukiriza bulungi. Twebaza Katonda nga ife abantu twateesa. Aye Katonda niwe otuukiriza. Tusiima ino kubanga mwenemu era nga yeeteeseteese okutwala Inebasoga boona boona obakuumi